Sahlamu bana adik memanam api nan nyalo tumbuh di dalam dado kita. Cari jalan eloknya kok dipaturikan sansai juo jadinya hubungan kita dan sampai sio-sio kanalah sayang jo mimpi-mimpi kita. Jika ada masalah saling kita memaafkan, boleh nak nyorado si baro api di dalam cinta. Usahlah sayang, usahlah kita batang kajua. Eloklah kita jaga jalannya cinta kita berdua. Buanglah sayang, buang segala kareh di hati. Itu nan dikatakan namanya bumbu-bumbu cinta. Sansai juo jadinya hubungan kita dan sampai sio-sio